Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa ka fo siney kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV, seeni follonka kaŋ ga cimi laabaari fiza ka toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hinkuna iri koy araŋ se noodin Côte d'Ivoire laabo ra. Côte d'Ivoire kota kwaara kaŋ se i ga ne San Pedro. Laabaari go fahamandi kaŋ San Pedro day, maana France soojey, i ka noodin, i kand'ey noodin, i boobo ga gusam San Pedro kwaara ra. Laabaaro go fahamandi kaŋ i kaayaŋo mo, ngey mana faham da i wane kaayaŋo, ngey mana du baaru hanno i wane kaayaŋo ra. Hala i ka ga goro noodin no, wala goy no i ka ga te noodin ka ye. Parce que laabaaro go fahamandi kaŋ San Pedro nangu boobo go no kaŋ France soojey wo, i ga ba kotey-kotey din ra. Yaadin no i kande wongu jinay boobo, yaadin no mo i kande char combat boobo ngey banda San Pedro kwaara ra. Yaadin no ɲa ka fo siney, laabaaro kaŋ iri du ga funda araŋ se noodin San Pedro, kaŋ ga ti Côte d'Ivoire laabo ra no-ya. Araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Yaadin no mo, war ma partager iri wane ɲa ka fo siney se. Laabaarey kaŋ ga ka ciine waani ga, masha Allah, iri ga bare araŋ se Zarma ciine ga, iri wane chaîne albarkanto boŋ kaŋ se i ga ne AB Zarma TV.